Hey guys, nokno han hai lamsogo ani YouTube channel o. Norok nugwi mankha na ang tini mai chatwtwi se vlog starting ma khaisuo. Norok nukha na ani piyango mangso mui songjak hwnkhe oro khe lai pata rukjak ta kaisa hwnkhe swndwi bai akran mui songjak. Swndwi hwnkhe ani favorite, hwnkhe lai pata bo haino ang mui rok songwi chakha hwnkhe thokjakya, ang bono sudu boil, half boil khai chakhe kaisa se thokjago. Ang o video no ko sound off ma khaikha, tamni hwnkhe ani gana ani husband bo gan khwnatwtwi mai chai tongo, am bagwi ang copyright manai si hwnwi ang o video ni sound no off khaima rwkha. Hwnkhe tini video belai interesting no, puila ni theke paithak jora naidi ano video no. Hwnkhe ang mai chamani pore ang bagano thangnai, norok nai tongdi ani video no puila ni theke paithak jora, tini belai interesting nai, tini tamni hwnkhe Sunday bo, tini Sunday hwnkhe belai borok bangnai, norok nai tongdi bwswk jora tei borok bang. Hwnkhe baksa bo ani vlog no nainani akaio, akaikha rok hwno, baksa bo comment hamya khlai tongo. Hwnkhe haiphano ang amtwi rok important riya, ani khlai tei bara ang video nokno phunugwi tongnai. Hwnkhe tai je tabuksa jora ani bagano phaiya korokno ang koijao da norok phaidi, komla season o mas kaisa se tongsuo, am bagwi nokno phainani koijao. Komla bagano phainai rok se mosto mosto nai re. Phalnai rok se. Norok mo hai komla do nukbai kha naibi de. Mo ekdom kothok jat komla. Chikin chikin jat. Kaham kaham khe phalwi tongkha ra nai. Tam tam mui tong. Asia rok naidi tamung tonglaikha. Buini komla phalnai tuphimai rokno se buke hai rok khe twi tonglaibaikha naibaikha di. Yang cameraman no kisa ma phunuknai. Chosma se ode khulukjak. Ta kwlai de, kwlai khe ma paikha norok sai tongo. 100 teka. Naidi ko photo shoot khai tonglaio borok. Komla phalnai rok. Masa khe entry fee nanai. 100 ni? Aro 50 teka ni. Aro de 100 teka ni. Thilai khe wngkha aswk de sidi. Wngkha desi tok paitwi kha. Ai mangso mosdeng ni bagwi helagwi tongo. No nugwi mankha na bai Nilima sama hai. No nugwi mankha na bai Nilima omo hai khe chao bai Nilima. Korong korong ma khai ang oro mosdeng ni bagwi prepare khai tongo. Oro hwnkha puri torkari mui sungwi tongo tok bahan. Yang khe chwng kuai chanani ready khai tongo. Ei, chini walkie talkie rok kwmao no. Chwng pitra phaikha hwnkhe network maya bagwi walkie talkie order khaiba nakha. Ani abo tam bising kama no. Nang khe tam khaisa tu. Ang khe phantok. O chini hukni phantok khagwi ang to khagya. Dino khagrwi eko sui tongo ta amo busu o 30 taka khe phalnani. Acha. Khe amo hwnkhe moso. Mo Aizawl ni bwswk. Phai de. Nwng tamo tamo khlai tong? Na, na. Bekhun khugwi tongo, gudok khlainani bagwi. Oh. Tini mela, robar ba bui phaikha kra, chana gamla. Hante. Awan bawi rok khlaio. Chin nana song gudok rok khlailai mani mo hwnkha. Ang khe sobai gudok khlai ta. Sobai gudok ya. Muya bai sobai. Muya bai sobai. Kam khlai khlaio. Chini juga jugini siri sitini chamung obo gudok. Wasung gudok. Kolai ran kha mosori au khlai. Ma, moso. Komla phalan phaima se aro ludo thwnglai tongo naidi komoro. Kha pai tong aro tabo. Ang pai tong ta hna tabo sujak. Ayang tei hai khe chari sing komla phalnai rok kwbangma hwnwi. Hai di babu nang sma sao nang mo sin komla phalnai rok pitra o. Basui song hai khe ludo thwng tong bai o, aro mui kwdwng thai tongo aro. Komla colour se nai nai gari bwswk naithok. Ekdom kwchak kwchak kormo kormo. Oro khe picnic spot tei ro bo tongo. Sintu song rok. Oro rogo. Han hai wngjak kho, oro bo gan tamjak no wngkha, picnic chanai rok gan tamlai tongo, am bagwi hwnkhe ang omo mwkhwtwng paina mani, eko jaga hwnkhe mui maising khe sobai thupsa paikha, mui maising thupsa. Hwnkhe yango hwnkhe picnic chanai rok kwbangma borok, borok gan tamlai tonglaio, am bagwi ang copyright mana han hai kirimani bagwi off se khaima tonsuo. Full wngkha, full chini. Naidi no, nugwi mankha na, borok bangmani, ee, kok. Borok bangmani, borok bangmani tini. Upai kwrwi kha, upai kwrwi kha, komla ses wngkha, waini waitham khagwi phaikha. Upai kwrwi kha, borok bangmani. Tini dugan rwnai rok phaiya, masa phano naidi. Oro je guri nainai rok se ma songo dokhlai chai tonglai sio. Wow. Sarigo vlog o naidi do. Nini channel mung khe bai? Phaidi, phaidi. Okay, okay, no problem. Dago, kok re. Ha? Ani channel bumo. Ano nugo huma da tabuk khe ani channel bung tamoni swngwi tong. Subscribe khai rwdi ko Bina Debbarma hwnwi vlog. Aw, aw.